Baengh orn nyei mienh muoz-doic, cien hnamv nyei yiem go nyei fatv, mbuo ih hnamv daaih mbuo yietc zungv se dauh dauh baengh orn nyei. Ih hnoi janx nyei se leiz-baaix nyeic, 11 hlaax 18, 2024 oc. Ih zanc norm ziangh hoc se 11 norm jiex 49 buon oc, muoz-doic aac, lungh ndorm zanc. Gengh a'hneiv gorx, aengx duqv faang buang mbuo zungv mienh muoz-doic yiem naaiv faang nangh oc. Mv duqv gunv buatc zien hmien mv baac mangc naaiv zeiv fangx naaiv mv baac weic bun buatc zien hmien oc, laengz zingh muoz-doic. Yie haiz jorm hnyouv longx hnyouv haic. Gengh Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv faang buangh oc, yiem naaiv faang nangh. Muoz-doic aac, ih hnoi yie gorngv deix jangx jiez sin daaih haiz Singx Lingh mbuox yie oix zuqc juix deix fienx bun taux mbuo jiu-baang mienh, mv gunv yiem haaix norm deic-bung se zeiz. Yie ganh se zuiz-mienh, yaac mv puix mbuo yietc zungv, yaac mv puix Tin-Hungh, mv baac Singx Lingh mbuox yie oix zuqc gorngv taux meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor. Maaih deix zoux daaih mv horpc Tin-Hungh haic. Maaih deix zoux daaih bun Tin-Hungh ndortv hnyouv, Tin-Hungh mun hnyouv haic. Naaiv ih hnoi guai jiez sin daaih haiz ninh sin gorngv yie juix deix waac bun taux meih mbuo zoux gong nyei mienh fai yietc zungv jiu-baang mienh, dongh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov deix. Yie tov guangc nyei zuiz dongh hnangv yie gorngv daaih ziqc zuiz mbuo, yaac tov meih mbuo guangc nyei zuiz. Naaiv se maiv zeiz yie ganh oix gorngv oc, muoz-doic aac. Hnangv yie ganh nyungc cuotv duqv waac daaih gorngv oc, muoz-doic aac. Naaiv weic zuqc Singx Lingh oix yie juix deix fienx bun taux meih mbuo goiv hnyouv, goiv hnyouv niuv fatv Tin-Hungh, maiv duqv zoux daaih bun Tin-Hungh qiex jiez, Tin-Hungh mun hnyouv. Hnangv gorngv mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh qiex jiez mun hnyouv nyungc, gorx-youz mbuo maiv dorngx kaux aqv. Ih zanc maaih jiex dorh mienh mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo buonv-sin ziex nyungc hoic, gorx-youz aac. Cingx daaih ih zanc yie oix tov zuiz deix fienx bun taux mbuo. Meih mbuo maaih deix eix duqv mangc deix se mangc, mv eix duqv mangc wuov deix, ความเพียร yaac mv benx haaix nyungc, muoz-doic aac. Naaiv yie gorngv taux bun taux mbuo sienx fim henv, bun meih mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Yie oix bun meih mbuo zoux niuv fatv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Ih ndorm sin daaih, haaix nor zeih haiz Singx Lingh mbuox yie, oix zuqc mbuox taux meih mbuo nyei jiu-baang mienh dauh dauh, dongh benx Ziouv nyei naamh nyouz wuov deix, mv fai zoux douc waac mienh wuov deix. Meih mbuo zoux daaih maaih deix mv horpc Tin-Hungh. Meih mbuo zoux daaih maaih deix mun Tin-Hungh hnyouv, Tin-Hungh maiv eix. Hnangv gorngv mbuo dorh jiu-baang wuov laanh mienh, zunh doz mienh ni, da'faanh mbuo zoux gong yiem naaic leiz-baaix dorngh nyei mienh, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh gorngv hoc mbuo zoux nyei jauv mbuo zoux. Mv horpc zuqc zoux nyei, oix zuqc dunx njiec maiv duqv zoux. Maaih deix zoux douc waac mienh fai zunh doz mienh, meih mbuo zoux yietc norm bieiv dorh jiu-baang, mv baac mbuo hnyouv maiv nzueic, mbuo hnyouv maiv yaauc. Meih mbuo oix zuqc zorc meih mbuo hnyouv oc. Yie nzauh heix meih mbuo nyei, ninh mbuo maiv haih duqv nzioux. Weic zuqc Tin-Hungh maiv a'hneiv dongh nyungc mienh hnangv naaic nor. Benx yietc laanh mienh nyei mienh aengx zoux daaih bun ninh mun hnyouv nyungc, Tin-Hungh qiex jiez haic, muoz-doic aac. Hnangv mbuo zoux nyungc mienh, mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv, hnyouv yuonh, hnyouv baengh, hnyouv hnamv mienh, hnyouv korv-lienh mienh. Tin-Hungh a'hneiv haic dongh nyungc mienh. Ninh a'hneiv haic duqv nyungc mienh daaih tengx ninh zunh doz bun taux jiu-baang, weic zuqc norm mienh naaic gengh hnyouv cingx haic, hnyouv nzueic haic. Hnangv gorngv maaih deix hnyouv jieqv nyei, hnyouv waaic nyei mienh tengx ninh zoux gong zunh doz mbuox jiu-baang, Maaih hnyouv ganh maiv fioux nzengc, maaih hnyouv ganh maiv yaauc, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Tin-Hungh gorngv meih naaic nduov zuqc meih ganh hnangv. Meih ganh zungv mv njiec meih nyei sienx, mv njiec meih hnyouv, mv zorc meih hnyouv, meih aengx mingh tengx yie zunh doz mbuox jiu-baang hnangv naaiv hnangv wuov, Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo, muoz-doic aac. Tin-Hungh ninh mv muangx mangc mbuo. Meih daux gaux tov ninh, ninh mv mangc meih, ninh mv muangx meih. Mbuo zoux laanh dorh jiu-baang nyei mienh naaic, hnangv gorngv mbuo hnyouv maiv yaauc, hnyouv maiv nzueic, meih tengx mienh guangc ninh mbuo sei, wuov laanh mienh yaac mv haih duqv njoux. Weic zuqc haaix nyungc mv haih duqv njoux? Weic zuqc meih nyei hnyouv mv cing, meih aengx tengx mienh guangc ninh mbuo sei, tov Tin-Hungh zipv ninh mbuo, Tin-Hungh maiv muangx meih nyei waac, Tin-Hungh ninh maiv dorh laanh mienh mingh. Laanh mienh naaiv, zunh Tin-Hungh kuv fienx laanh mienh naaiv fai fin-saeng naaiv, gengh jienv haic muoz-doic aac. Mv haih zoux dorngc duqv. Mbuo maaih jiu-baang, mbuo dorh jiu-baang, mbuo zuqc cingv nyei, longc noic nyei dorh mbuo jiu-baang. Dongh fin-saeng mv dauh naaiv jienv dingc nyei dongh mv dauh oc. Muoz-doic aac, meih mbuo maaih deix mv horpc zuqc zoux yaac zoux, mv horpc zuqc nongc yaac nongc. Naaiv deix mienh naaiv ih zanc tov meih mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh oc. Meih mbuo oix zuqc gueic jienv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, cingx daaih Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Weic zuqc meih mbuo zoux bun ninh mun hnyouv haic. Maaih deix nduov jiu-baang nyei nyaanh, mv horpc zuqc nduov yaac nduov. Ih zanc yie mbuox cing mbuo oc, yie mbuox zien meih mbuo, hnangv mbuo maaih nyungc hnyouv nduov jiu-baang nyei nyaanh, tov meih mbuo zuqc guangc. Tin-Hungh mv a'hneiv deix mbuo. Aengx caux gorngv meih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, yaac maaih zinh nyaanh, maaih nyaanh hlaax, naaiv mv horpc Tin-Hungh nyei deix. Meih mbuo hnamv mangc gaax nyungc, Ziouv Yesu zunh Tin-Hungh kuv fienx, zunh doz mienh, zunh buangv nzengc naaiv lungh ndiev, maaih haaix dauh cing ninh? Maiv dauh cing nyaanh ninh oc. Naaiv ninh nyei 12 dauh sai-gorx mbuo ni, maiv dauh cing nyaanh ninh mbuo. Ninh mbuo zoux weic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Zeiz aqv. Ninh mbuo zoux weic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo gunv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv, Tin-Hungh a'hneiv haic. Nyungc mienh naaiv haih duqv faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Dongh meih mbuo dorh nyei mbuox mingh div nyaanh fai nduov nyaanh hlaax fai, meih mbuo maiv haih duqv njoux muoz-doic aac. Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo. Haaix dauh dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh maaic nyanc maaic hopv, nor mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv zien ziouc waac, weic zuqc meih mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei deix. Tin-Hungh qiex jiez, Tin-Hungh mun hnyouv haic. Daaih zanc Singx Lingh mbuox yie hoc dongh fungx deix waac bun taux meih mbuo nyei mienh dauh dauh. Yie ganh nyei mv oix gorngv lorqc. Yie ganh mv cuotv duqv mienh gorngv, mv baac maaih Singx Lingh dorh jienv yie, njaaux jienv yie, yie daaih gorngv cuotv bun mbuo muangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv gunv sienx haaix nyungc, yiem haaix ndau. Mv gunv mbuo yiem haaix ndau dorngx sienx ni, mbuo daaih benx yietc biauv mienh. Mbuo benx yietc biauv mienh. Mv gunv yiem haaix dorngx sienx, mbuo oix zuqc horpc fim dongh eix maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei jauv-louc mingh. Gorx-youz aac, meih mbuo zoux daaih mv ei Tin-Hungh nyei waac, Nor, Tin-Hungh ziqc jiex nor mbuo maiv dorngx tuix, maiv dorngx mingh aqv, maiv dorngx ndoqv aqv, muoz-doic aac. Mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh ziqc jiex fai? Yie nyungc haiz Tin-Hungh ziqc jiex nyungc gengh maiv dorngx bingx aqv, bingx haaix dauh bingx jienv, muoz-doic aac. Cingx daaih yie oix kuinx meih mbuo yietc zungv muoz-doic oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv duqv ei ganh nyei hnyouv zoux. Hnangv nyungc mienh Tin-Hungh maiv a'hneiv. Tin-Hungh ninh zipv dongh, dorh dongh hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv suonc, hnyouv korv-lienh mienh. Tin-Hungh ninh dorh nyungc mienh caux ninh yiem ninh nyei tin-dorngh guoqv. Hnangv mbuo maiv nyungc hnyouv nyungc, Tin-Hungh mv dorh mbuo mingh oc, muoz-doic aac. Weic haaix nyungc mv dorh? Meih hnyouv maiv nzueic, meih hnyouv mv cing naaic, mv dorh mingh faaux mingh zorpc jienv wuov dongh cing wuov deix hnyouv nyei mienh. Yie za'heix mv gorngv taux mbuox mbuo ih zanc. Ih zanc se mv gaengh zaih maanz, muoz-doic aac, gueic jienv tov Tin-Hungh. Yie za'heix meih mbuo nyei lingh wuonh mv maaih duqv njoux. Yie za'heix mbuo mv maaih meih mbuox yiem ba'gi yungh nyei zaih maanc daan norm buonv sou. Cingx daaih ih zanc yie ziouc nziouv yie mbuox mbuo, weic zuqc Singx Lingh mbuox yie hoqc zuiz deix fienx bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Taux mv zoux, mv zeiz taux zoux Tin-Hungh gong nyei mv baac sienx benx taux Ziouv nyei naamh nyouz deix fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv jangv, hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo mv duqv maaih hnyouv im nyei, mv duqv maaih hnyouv pienx mienh nyei hnyouv, mv duqv maaih hnyouv gorngv doqc mienh hnyouv, mv duqv maaih hnyouv ki mienh hnyouv, maiv duqv maaih hnyouv gorngv mienh nyei hnyouv, oix daanh mienh nyei hnyouv, oix mangc faix mienh nyei hnyouv. Da'maanc duqv bun maaih yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo manc-manc fioux jienv, tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo. Naaiv gorngv, yie gorngv naaiv zien haic bun taux mbuo zoux gong nyei mienh. Naaiv zien gau, muoz-doic aac. Yie haiz gorngv deix haiz hnyouv mun haic nyiemv nyei, weic zuqc meih mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh. Meih mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh nyei jauv, meih mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nor, tov meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh guangc meih mbuo zuiz. Yie haiz hnyouv mun haic weic zuqc mbuo maaih deix gengh zoux daaih mun Tin-Hungh hnyouv haic. Tov meih mbuo zuqc guangc mv deix jauv oc. Yie mv oix bun Tin-Hungh qiex jiez meih mbuo. Mv oix bun Tin-Hungh gorngv ninh mv hiuv duqv mbuo. Laengz zingh camv muoz-doic aac. Dongh yie gorngv daaih, maaih deix dorh meih mbuo yaac tov guangc nyei zuiz. Naaiv weic zuqc hnangv jangx gorngv nor, Singx Lingh heuc yie gorngv zuiz deix deix fienx bun taux meih mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh fai zunh doz mienh, fai daaih sienx taux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh norm nyouz wuov deix. Mbuo zuqc goiv hnyouv nyei ziepc zuoqv nyei nitv fatv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ndongc haaix korv-lienh mbuo, nzunc baav mbuo sin zaangc mv muangx siangx, nzunc baav mbuo muoz-doic maaih haaix nyungc ni, mbuo tengx mienh daux gaux mv fai tengx laanh mienh daux gaux naaic, mbuo daux gaux mienh naaiv zuqc hnyouv cing nyei. Mbuo zuqc hnyouv cing nyei, Tin-Hungh zipv mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv mbuo hnyouv mv cing, mbuo tengx mienh daux gaux naaic, Tin-Hungh mv muangx mbuo waac, Tin-Hungh mv zipv mbuo waac. Baengc, dauh baengc mienh nyei baengc yaac maiv haih dingh, maiv haih longx. Mbuo daux gaux nyei mienh naaiv, oix zuqc hnyouv cing, oix zuqc hnyouv nzueic, zuqc hnyouv baengh, hnyouv yuonh, hnyouv jangv. Se daaih mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo baengc ziouc longx. Gorx-youz aac, yie nyungc yie hnangv jiex gorngv yie mv oix gorngv. Meih mbuo maaih deix gauh hiuv yie lorqc. Mv baac Singx Lingh mbuox yie hoc mbuox mbuo, dauh dauh zoux Tin-Hungh gong wuov deix, fai sinx benx taux ninh mienh wuov deix, benx taux ninh naamh nyouz wuov deix, fai goux jiu-baang nyei mienh yietc zungv se fih hnangv nyei. Mbuo hnyouv mv nzueic, hnyouv mv yaauc, mbuo gaanv goiv hnyouv, zorc mbuo hnyouv yaauc oc, hnyouv nzueic oc, muoz-doic aac. Yie oix meih mbuo maaih norm mbuox yiem gu'nguaaic ba'gi yungh ziangh maanc daan norm buonv sou. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Hnamv daaih maaih hnangv yie gorngv nor, yie deix yie gorngv daaih dorngc deix meih mbuo, tov meih mbuo guangc nyei zuiz. Maaih deix nongc duqv zuqc deix, yie se dorh mingh an jienv hnyouv. Hnangv nongc mv zuqc deix, yaac mv benx haaix nyungc, muoz-doic aac. Naaiv yie mv zeiz gorngv guaih gorngv, guaih gorngv nduov meih mbuo fai ceng longc meih dauh fai ceng guai fai, maiv zeiz oc. Naaiv se Singx Lingh nyei waac mbuox yie heuc mbuox mbuo. Yie mv maaih Singx Lingh waac, yie maiv cuotv gorngv deix jauv bun mbuo muangx, muoz-doic aac. Naaiv weic zuqc Singx Lingh njaaux jienv yie, dorh jienv yie gorngv. Hnangv yie ganh nyungc gorngv mv cuotv deix waac, mv maaih waac daaih hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Tov guangc nyei zuiz, muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh.